Diba ditudi tushikila ditabuja dia bapostolo didi mu mishiku itudi tudisha nayi kumpala kua Kristo ne tuakafunda patupu nabi. Bidi bienza bu mudi bampulushi badibo bimba musambu wa ditunga batuka lulame. Nanku tuetu kabidi tudi babikisheku bena Kristo ne, mu tshikondo atshi muntu kena mua kutangila kukuabu, muntu kena mua kunungana, kudilekelela mu distraction nansha, bualu bua udi wangata engagement ne Nzambi wakaditshipa nende. Katuyi ne bualu bua kupuekesha amu tshianza ne kuteka tshianza pa tshiadi ditabuja ba Kristo. Aleluya! Mushindu wa bena Kristo bulaika tudi tulejangana nanku bua kumbusha distraction mu tshikondo tshia ditabuja. Bana bena kufila tuasakidila munkatshi muetu mishi ya dimuna umue utatu dimusua tatu bituela mukendi bitulomba ne ikala munkatshi muetu bana ba Kristo Tatu wetu, Mukelenge wetu, tudi tuimana kumpala kuebe pa diba edi ne mulambu eu mufila kudi bana ba tshipungidi bua kuteka mu bianza biebe. Tudi tubilambila kuudi, tuamba ne, wewe nkayebe ubeneshe. Luse luebe, disu diebe dia dinanga ne buakane bidatangile, bualu bua tudi mu tshikondo tshikole. Mukelenge wetu, tshidi Satana, muena lukuna wetu, kayi utamba kunanga bana. Suaku Nzambi ubabuikile mabuabu ebe, bua tuetu. matuku aa atshidi malu mu dikisha, Nzambi wetu ne Tatu wetu, Satana kena upanga kuikala pepi nabu. Tudi tukulomba ne tukusengelela ne, wewe wikale mulami wabu, wakasua kumvua kuebe, bua muena lukuna kamanyi mua kubenzela bualu. Mulambu eu wa kulomba nawu wakupatuka ku bianza bia baledi babu. Sua Mukalenge wasankishe kabidi baledi babu, ubakumbajile matuku. Bepule malu mashilashilangane a mu tshikondo etshi bua kusua kumpala kabidi bapete mulambu. Tudi mua kuteka bianza bia bana aba ne kulomba mulambu. Tudi tuamba ne, Sankisheyi balengele, luse luebe dinanga nebakumbanyine lelu tshiendelele matuku onso a muoyo wetu. Tuakulomba nunku mu dina dia Kristo. Amen. Tshikondo tshia tuetu bantu bakole, katuenji bu muakenza Ananiya ne Safila nansha. Kadi patualomba ne Mukelenge tuenzele, atuenzele tuetu katusokomi to. Pa nanku kudi meku a bana betu adi apingajila Nzambi tuasakidila ne tshianza tshifunga bua malu mimpe adi Nzambi mubenzele. Diku dia mamu Kapinga Bitemo udi upingajila Nzambi wetu tuasakidila ne tshianza tshifunge bua malu mimpe adi Nzambi mumuenzele. Diku dia mamu Kapinga Mukendi udi upingajila Nzambi tuasakidila bua malu mimpe adiye mumuenzele ne kudisangisha ne famille wanyi popamue. Nansha bikale nanku, diku dia tatu mukulu Malek Jean Pierre badi bapingaja kabidi Nzambi wabu tuasakidila bua disanka ditambe bunene bua umue a ku mashi abu, muana wa tshipungidi Marie Remise Kapinga Malek Jeannette bua kukuata kalasa kandi ka bifulu bia mabue kakadi wenza mu L2 mu faculite wa informatique des reseaux bua kutshimuna bua kukuata disanka edi diwamanya ne milombu yenu ne milombu yabu bionso bia kudisangisha popamue udi upingajila Nzambi wandi tuasakidila tshianza tshifunga. Mamu Twala Momboyi udi wenza kabidi muomumue upingajila Nzambi wende tuasakidila. Tuetu kabidi tudi ne bualu bua kupingajila Nzambi wetu tuasakidila bualu bua tudi tudisangana ne dibanza dia muoyo utudi nawu. Tshituamupa ntshinyi? Bu Nzambi udi munyinyi, tuvua kumupesha ngombe. Kadi ngombe ne tuetu tudi bianza bia Nzambi. Tudi anu ne bua kutangila mitshima yetu ne bituakulongolola mu tshikondo etshi tshia tuasakidila padi chorale de la paix ituenzela animation.